I maioni, quante faie se metea in pie? Quante che te vol soto. Iera el formento da quanto grandi che ti te podevi farli. Ma in media quante sarà state? Sarà state 18, 17, na ventina, dipende, dipende da quanto grose che iera. Eco, metemo un maion da 20 faie, sora par fare el capel, come se faseva? Tre, due e una. Ma iera cusì quele, varda, me ricordo come tuto deso. E ora ste prime tre, come erano mese quele de sora? Sempre piegae, sempre co la testa al sole. Co la testa al sole. Sempre co la testa al sole. Ah, co la testa al sole, el culo par alto, par dentro. Sempre testa al sole. A testa al sole. Piegate però, ma sempre da parte del sole. Non legate fra di loro, niente, posate. Sì, sì, bisognava che te ciapasi na brancheta. Na brancheta, te ciapavi da questa e da quea, e te la pasavi soto. Iera legae col formento, te ciapavi na gamba de formento, na brancheta, e che stase insieme, pensavano. Sì, eco, e ora sora ste tre ghe ne metevi altre due? Due e dopo n'altra. Mese come quele altre due? Sempre, sempre verso el sole. Sempre verso el sole. E n'altra ultima de sora. La pi bela te la metevi par ultimo. Parché pi bela? La pi grosa. Grosa. No se sbaliava mia dentro. Sicuro, se vegneva bei scravasoni. No, no. Sempre spighe su, dai. Restava bel. El maion restava suto, strasuto, a posto. Con cinque spaghe. Te ndai anca drio na piova, te ndai tolte le to faie, bel suto. Se podeva, sempre suto, parché già fa el sole, s-ciocà, che ciapa el sol, però drio piova, se ma na giornata de sole, eh. Però le tre quele de capeo le iera bagnae, però. Sì, ghe iera qualcuna de bagnà, sai, mudande, e motora dopo, ma soto te le trovavi sempre a posto. Ma par caricarle co ndavi su co le vache dopo, una volta taià el formento, dopo quanti giorni xe che in genere se ndava? In base a trebia, come quando che la vegnea. E dopo se ndava a tor su le faie col caro, come iera? Caro, uno solo le ciapava, che su, col caro e i bo e a forca. Col caro e i bo. Uno in sima che le caricava. Ma te le vache, no? Te cosa che... Vache, sempre vache, no? Parché mi me ricordo aver ndato tante volte anca mi co iera ceo a caricar faie. Portar faie, e co te portavi da un canton a l'altro, parché se faseva in mezo el campo, te portavi, te metevi a riga in tera, dopo uno le fa su. E ora partimo ora dal taio, ma qua ti te parli che iera za... Iera la machina qua che tirava co le vache. Come se ciamava quela? A falciatrice. Falciatrice. Iera la falciatrice. Quela co l'ataco da formento. Co l'ataco, ma è tirata dai vache? Dai vache. Sempre dai vache. Iera na lavra, che gavemo anca noaltri, sì, parché co l'ataco da formento, parché tegnea, parché iera do see, una restava quela dela Spagna, e una iera in sima a la roda destra, sea. E l'altra che iera el pedal co un congegno, co na rastreliera, te sa, te spetavi che se ingrumase, e già, tac, e te moavi in tera, te tegnevi. Iera queo che tegnea a faia, uno parava davanti a machineta. E che altro? Uno parava davanti e vache. E vache. Adeso metemo, adeso co e vache. Uno pasava co a vaca e ndava avanti, davanti, parava via e vache, che altro da drio se fasea faia, trin, trin, quando che vegnea sentà, sentà su, sentà, che iera un baston, che iera mezo restel, no? Iera sì, bel resteleto, el piego. E me pare che lu gaveva na toeta, la tegnea sempre, parché lì che strasava, che Che gaveva na toeta aposta, ora, no? La toeta la tegnea sempre neta co la britola, che no se tira giù le paie, parché se no te strasa tuto. Esendo seco. E sta machineta falciatrice, ora, te dava a misura giusta de na faia? Ah, no, no, te dovevi far ti quanto. Quando che ti te vedevi che el metro che taiava, che iera carico giusto, te butavi zo. E iera un afar che iera su cusì, tute steche. Sì, sì. E lu se posava là, quando che iera piena, te moavi zo. E dopo se ne ndava lu, te ghe iutavi e te lasavi in tera. Eco, ma, e ora iera tre persone, uno portava avanti e vache, uno iera sentà sora a falciatrice, sì, e uno da drio che faseva e faie, che ligava. Faseva e faie, uno a parte del campo. Iera sempre uno a parte del campo. Quatro? Ah, sì, a gran parte, se no faseva sempre atorno. E ora iera uno su na riga e un altro su na persona che faseva su e faie da na parte e n'altra da che altra. Mi me ricordo solo che l'ano che no, che iera me mare e mi, iero mi. Iera capa azienda. Mi sola che iero capa azienda. E go ligà 17 maioni de formento dale 8 a mezogiorno. 17 ligai, portai su e fati. Mi sola da parte che iero, mi sola. Me mare iera ndà a far na Samario. Iera el 12 de 54. Giugno. 12 giugno, 54. Madona. Io personalmente me ricordarò na vita intiera. Ierimo mi, me pare e Geremia. E ora, parava avanti e vache? Geremia iera, parava avanti e vache, me pare Fai, e mi che ghemo fati i gai, tuto par mesodì, però mi da casa far da magnar, parché no iera. Dove metevi di solito? In mezo al campo? Sì, in mezo al campo. O in mezo o da na parte. Gran parte iera in mezo, ma che volte no gaveva fato in parte, parché ghe stava in piantaree. Iera piantaree, iera piantaree. Piantaree de che vin iera? Barco, qualcosa, crinto. Crinto e crinton, fragoa, fragoa, tanta fragoa. Sì. E bona, bona, che iera bonisima, bona, iera bona fin Nadal. Sensa solfato. Sensa solfato. Ma restemo a taiar el formento. Alora, na volta fato su i meioni, spetavi el turno dea trebiatrice. Spetava el turno dea trebiatrice. Nel fratempo, aravi el campo. Aravi el campo par semenar co tre vache. E te asavi fora a strionera. Ah? Dove che iera i meioni. Come se ciamava? Strionera. Strionera. E dopo ndai a ararla. E là te ndai a ararla, te semenavi sorgheto. E quelo semenavi par ultimo, sorgheto? Par ultimo semenavi sorgheto par vache. E invece de qua sinquantin? Sinquantin. Sinquantin. O radici. O radici. O radici, parché semenavimo i radici. E dopo, de volte anca su strionera semenavimo radici.